Mus ntov kev phem kev tsis zoo rau lub xyoo los mus tag no os, kuv pab txais tas lub xyoo tshiab thiab. Es xav ua tsaug rau xyoo 2025 uas koj los pov hwm pov yawm peb tsev kwv tij tsev xeem Vaj nyob Sacramento Fairfield no sawv daws noj qab nyob zoo, tej tub tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv tag ib qib ib dua. Es thov ua tsaug rau koj 2025 koj los coj pov puag peb tsev kwv tij sawv daws muaj kev sib haum xeeb, muaj kev sawv daws sib to taub sib nkag siab sib hlub, es peb txoj kev hlub kuj tawg paj txi txiv. Es thov ua koj tsaug rau 2025. Xyoo 2026 los no na, kuv yog tus tuav kab li kev cai nyob hauv peb pab pawg no, thov los txais tos lub xyoo tshiab 2026 los rau no. Nws los yuav coj kev plig nyiaj plig kub, plig tub plig kiv, kev txawj kev ntse, kev nom kev tswv, kev vaj kev fwv, kev tsim txiaj tau zoo, kev sib haum xeeb, kev sib to taub. Txij no lawm tod 2026 los rau peb tsev kwv tij xeem Vaj no, es qhia peb sawv daws hais tias no lawm tod 2026 los txog lawm ces leej hlob hais los leej laus yuav li no na, leej yau hais los leej hlob yeej tsis rhuav lawm no na, hais li ntawd no na mog. Es kom no lawm tod 2026 los no kom peb tej tub tej ki kawm ntaub kawm ntawv kom tag qib siab, kom raws lub siab nyiam siab xav, kom tau nom tau tswv tau vaj tau fwv, es yuav los tuav peb cov niam cov txiv lub koob lub meej los mus yav tom ntej. Es thov txais tos lub xyoo 2026 na, es kom sawv daws noj qab nyob zoo na mog kwv tij neej tsa na. Dhau li ntawd nej sawv daws tuaj hauv no no peb koom peb lub pluas mov tshiab no lawm los nej rau mus vaj mus tsev kom mus dawb mus huv mus kaj mus zoo, peb noj tej zaub tej mov no kom mus ua roj ua ntshav rau peb lub cev ntaj ntsug kom niam laus los txawj hluas, ho tus nim no muaj kab mob kev nkeeg no kom tej mob kev nkeeg no kom yaj kom xam mus na mog, es ua rau sawv daws tsaug na.